khorsing terang abiri long na inut karbi bupen lapen karbi avido bupen la so che song ka che song along klam long ni litame nang pale dun lo kopi pot si la so pot abatai ka che song nang kok ma pulote non ka cari ba sarkar to jasamet tim karbi ang long to ang tangpen kerang kece betun versus jasamet sakuria bang pi mate Aurangabad sai bang ke pi konane Bihar ben ke bang konane Rajasthan ben ke bang tum hansi prai bhag ke pi la se jasamet la bang ke nili tum bang ke chedon dun dekhe akola pen pani si pen interview en la so interview karjulo ngaten polote nanghem konat lo usi arju la pen nang pomen nang pai men usi arju la ke kopi interview lo la ke la pen jasamet forget bang ke dak poisa pilote long po pusipu la dak atum la sona bangke jasamet la bangke nep nangi la pen inquiry nangi la pen jasamet la dak ilitum along le pilo la sona bangke ilitum gorenga anghoi bangke ilitum dak local mate Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong bangke long nang pola jasamet target forget bangke ilitum kopi ma ke long nang ji la sora jate ilitum bangke prabjin pen chelong nang pola pen nilitum alang litum han tokjir pen alu pi pen alang litum han nilitum hoptai si apor pipo jong sila so haptai isi apor ben jong si nilitum han ardi nang ene polote la so kache songa bangke ingdang chungong po lan